Tapi lu paham gak tadi yang dijelasin Bang Balik? Ayo kan lu emang tidur aja lu dari tadi. Balik yang mana? Balik yang tadi di masjid. Bilangin dari mana? Kagak dengerin lu ya? Payah lu mah. Nih. Dengerin. Tadi kata Bang Balik, kita ini di bulan puasa harus memperbanyak berbuat baik. Iso, Bener, begituan. Iya, tadi kayak tadi tuh yang kata Bang Balik, fastabikul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Paham nggak? Nah, iya. Tapi lu udah ngaji, udah juz berapa, Sok? Gua ini ada oh, juz 16 gua. Juz 16. Ah. Banyak juga. Lu kan ikro berapa lu? Ikra 7. Lah, Ikro ada 62 sih 7. Gimana ceritanya sih lu? Gua ikra ada 6. Iya, Iya, sampai An. 6 doang. Enggak ada Ikro 7. Ikro mah cuma peda 6 doang, lu di Bohong ngaji lu, di mana juga? Bohong lu. Setara. Ah, kecil bohong mulu. Baru ikro 1 aja juga lu ya. Agak ikra 3. Ikro 3. I need you, I love you. Bertemu denganmu, deras berbunyi irama musikmu. Happy rotation. I love you, baby. Ini bosen banget ya main gitar mulu, Teng ya. Makanya kita Saya begini saban hari main gitar mulu. Begini aja man ya. Makanya saya luntang lantung pulang gegares. Lu aja kagak kerja-kerja man. Makanya. Enak mana oleh no kerja. Cuma kerja mulu ya. Iya masih dapat penghasilan, masih dapat gaji. Ya cuman Ngapa? nongkrong, bawa kopi 4, disisain 2. Buset, begitu mulu. Sampai kere banget ya. Iya, medit met medit, kuning met kuning itu. Apaan sih man kuning? Apaan sih lu pengen tahu aja, kunang kuning kunang kuning aja lu nanya mulu lu kayak wartawan. Hijau gua mah taunya. Set ijo mantap. Parah banget ya oleh ya, kalau nongkrong ya. Makanya orang sih begitu. Makanya Aja. gitu. Seenggaknya mah jajanin kayak kita. Kasih gitu man ya. Iya, nutrisari kayak rasa belewah. Nah, Seger buset. banget. Kalau kita nongkrong dikasih Banyak. nutrisari Iya, sama banyak. sukro aja. Buset ini mah Nikmat. kopi 4, disisain 2 buat besok. Ujung-ujungnya. Mau pulang lagi sama dia. Iya. Ya, Buset. Ada aja mah. Begitu mulu anak muda. Ngomong-ngomong tuh bocah ngapa kagak kawin-kawin man ya? Buset. Lu tahu kagak Pun Asem yang dulu rumah Tenggarangan? Buset, tahu gak? Itu dia pantaran Pun Asem. Buset, iya lama. emang. Gede doang. Saya temannya mah udah punya anak 2, anak 1, ada yang baru kawin. Buset dia mah masih begitu-begitu aja. Orang mah banda, kumpulin kayak buat kawin. Dia kagak mikir-mikir. Iya, ini apa, mah beli cupang, beli ikan Tolol gapi, banget bocah. beli burung dara. Buset. Kapan ngumpulin duit buat kawin? Au bocah. Ini benyeng banget dia mah emang. Ya, Iya, makanya. mana nggak bisa sila ya, parah banget ya. Hebat ya. Lalalalalalala. Lalu ngapaan? Lalah aja. Bocahnya 2 udah nggak sholat asar. Shit, parahnya. Parahnya astagfirullah udah gede-gede. Parah nih, parah nih. Ayo. Bang, lu ada nggak sholat asar? Apaan sih lu? Sobat tahu lagi anak kecil. Tahu kayak tek undur-undur. Telak. Sholat asar lah. Au lu ada Oh, Lu mau cara ke masjid. gua udah nggak kafir. Tapi lu doyan korma tong. Doyan. Mantep itu ya. Parah banget An ya. Iya. Masa kagak bersolat asar? Tahu. Udah tua padahal ya. Iya. Kalah sama lu ya. Parah Lu bego. aja ngaji sholat ya, An. Iya. Parah ya udah gede. Ya, lu ngaji musiman doang juga musim Ramadan doang. Ah, emang dasar lu. Bocah kutum. Ah, bocah tompel. Buset. Ah, bocah pesantren kilat. Ya. Ah, nemu aja lagi tuh kata-kata. Sid, gua pulang dulu ya. Mama gua nggak bisa matiin TV. Ah, cepet amat udah balik aja. Ya udah dah sana dah. Pinter. Tuh, lah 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 lah. No, dia berdua. Loncong banget lu. Lancuran. Jati. Loncong banget. Emang apa ini lu kagak pada sembahyang asar? Kan pada tua lu. Masa kalah sama bocah kecil no tadi? Mana dari jauh tadi gue dengerin gibahin oleh aja lagi parah banget. Parah lu, kan ini bulan puasa, coy. Teng. Bukannya berlomba-lomba dalam kebaikan lu. Ingat kata Pak Mubalik tadi. Fastabikul khairat. Apaan, So? Berlomba-lomba dalam kebaikan. Tuh. Bener. Apalagi di bulan puasa, Teng, Man. Lu mah malah gibahin orang. Betul. Udah lu mending buka puasa aja lu, batal ya gue udah. Iya, udah Iya, lu. beda. Iya, percuma puasa lu dapet haus sama lapar doang. Pahalanya mah kagak dapet. Lu berdua songong banget ya. Makanya. Ah, ngaji musiman aja lu kayak jamblang lu. Parah banget ya. So tau banget, Man. Ya. So tau banget lu, jangan pada so mantep dah. Martabak aja yang mantep gua kacangin. Wah, Andra. Bongkrut, men. Udah dah lu, sono lah. Lagi kalau emang ceramah mah no di masjid, ngapain lu ceramah di sini lu? Sobat mantep lu. Dah. Merat. Hah? Gila. Bikin gua emosi aja. Astagfirullahaladzim. Bukan begitu, Man. Gua mah sebagai teman yang baik dan benar itu mengingatkan. Kalau ada yang baik gue ingetin, biar lu pada ikut sama gua, ikut baik-baik juga. Jangan ini mah orang pada bulan puasa pada gibah mulu. Kabar aja so kita mah dikatain. Ingat kata kembali kita mau kabar sendiri so. Iya benar. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar, Bet. Iya. Parah banget emang dia mah. Gua mah Abed sama gua nih sebagai teman cuma mengingatkan untuk lu berbuat kebaikan, sholat, ngaji, puasa malah gibahin orang. Ah, ini dibilangin galakan dia. Kacau. Udah manteng, lu buka aja Beki. Lu percuma puasa, cuma dapat lapar sama haus doang. Lah. Sobat tahu, Teng. Makanya, Man. Lu jangan so tahu dah. Emang siapa yang lagi ngomongin oleh? Orang lagi sharing sih ya tentang tongkrongan. Bagaimana dia, tongkrong yang baik dan benar ya? Benar. Ah, jangan sobat tahu lu. Kayak mama grup WhatsApp lu. Mau menyebarkan hoak aja. Aja lu bisanya. Ngaji sih. Kan lu ngaji pada. Ngapain lu? Udah sana ah. Ngapain lu sini orang lagi nongkrong sih ya? Au. Cek bocah parahnya dibilanginnya. Kita bilangin Bang Balik yuk. Ayo Bet yuk. Yuk. MS bet bocah ya. Set, kagak terima gua Teng. Ayo mana? Bocah OSIS bocah, bawel banget. Parah banget nih. Ucup. Lah, bocah apa itu lari aja? Mana terburu-buru banget lagi. Weh, Cup. Lu lihat bocah kayak tadi si Dan. Mana sama Abed? Oh, tadi lari ke Mang sono no. Waduh bener Teng ini mah. Masjid mah. Tadi diaduin. Wah, parah bener bocah emang. Emang apa dia? Udah kan lu mau gimana? Ya dah. Assalamualaikum. Masalah apa ya, Sid? Dari mana, Sid? Itu Pak. Tadi. Bet. Anak-anak si Iman sama Ateng bukannya pada sholat pada ngaji, Si Iman, malah pada nongkrong. Si Iman yang mana? Itu yang badan rada gede-gede dikit, Pak. Dia yang Ateng yang kumisnya nemplok banget. Iya. Yang bocahnya hitam, Pak. Ah, Tuh, kebetulan tuh orangnya tuh. Nah, tuh kan. Nah, yuk. Bener kan Teng diaduin. Kan gue bilang diaduin, Man. Udah yuk ah, belah kecil aja. Ya udah, yuk. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man, dari mana, Man? Biasa saya mah ngabuburit, Pak. Iya, Pak. Iya. Nah, begini barusan Basit dengan Abed barusan bilang kata Iman lagi ngomongin orang. Jadi gini, Man, di dalam Al-Quran itu Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat tidak senang apabila kita membicarakan tentang siapapun. Jika yang dibicarakan oleh Iman atau Iki itu benar, tetapi kan ngomongnya di belakang, itu namanya gibah, dosa. Tapi kalau misalnya yang dibicarakan Iman dan Iki itu tidak benar, itu namanya fitnah. Di Quran dikatakan al-fitnatu asyaddu minal qatl, lebih besar lagi bahayanya. Nah, di Quran di ayat yang lain Allah berfirman begini, maukah kamu memakan daging saudaramu sendiri? Jadi membicarakan aib orang lain itu seperti kita memakan bangkai saudara kita sendiri. Allah berfirman, kamu pasti jijik itu. Tidak mungkin tidak jijik kan? Nah, itu. Nah, sekarang saya tanya, Iman mau enggak keburukan Iman dibicarakan misalnya oleh Basit? Gitu. Nggak mau. Pak saya Pak. Nggak mau kan? Nah itulah. Jadi tidak semua orang juga mau. Oleh karena itulah saya mohon, Man, Ki ya, daripada ini bulan puasa loh. Bulan puasa itu bulan penuh dengan berkah dan karunia. Betul. Cari berkah, cari karunia. Daripada ngomongin orang, lebih baik baca Quran, tadarus. Itu lebih bagus. Nah, Man. Nah, kalau tidak bisa baca Quran, datang ke bapak, nanti bapak yang ngajarin. Paham ya? Nah, insya Allah dari hari-hari ini ingat bahwasanya kita tidak diperkenankan. Kenapa? Ini untuk kebaikan kita, untuk kebaikan strata kehidupan manusia. Bayangkan ya, sekiranya semua orang di dunia ini saling membicarakan aibnya. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala itu punya sifat as-sattar, maha menutupi. Coba lihat waktu malam hari. Ketika malam datang kan kita tidak pernah tahu di sana ada jurang, ada ngarai atau ada gunung, pokoknya rata aja kan, sepertinya rata gitu. Kelihatan cantik banget ketika malam hari. Tapi ketika siang, oh ternyata ada jurang, ada ngarai, ada lain-lain. Nantinya Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menyembunyikan kelemahan orang. Dan lantas kenapa kita membuka aibnya orang? Seandainya nanti Allah membuka aib kita di depan orang lain, nyaris semua orang tidak akan ada yang mau berjalan-jalan di muka bumi ini. Yang saya berharap Iman, Iki ambil manfaat di bulan Ramadan ini. Tadi saya katakan lebih baik baca Quran. Kalau misalnya tidak bisa baca Quran, lebih baik tidur daripada ngomongin aib orang. Lebih baik tidur. Tidur, Tidur juga ibadah kata Allah di bulan Ramadan ini. Paham ya? Ya, Paham, insya Allah, Pak. insya Allah. Mudah-mudahan kalian jadi orang-orang baik, bisa diharapkan oleh orang tua khususnya, dan bisa bermanfaat bagi kehidupan manusia yang lain. Terus puasa kita batal gak Pak ngomongin orang? Tapi kan itu cuman sharing doang Pak saya sebenarnya mah Pak sama Ateng. Pertanyaan Iman tadi, apakah saya batal puasa atau tidak ketika kita membicarakan aibnya orang? Jadi secara hakikat yang membatalkan puasa itu bukan ngomongin orang. Yang ngomongin orang itu bukan membatalkan puasa, tapi menghilangkan keberkahan-keberkahan puasa. Jadi kalau Iman ngomongin orang yang sambil minum ya batal, sambil makan batal gitu. Tapi berkah puasanya tidak dapat. Seperti Rasul bersabda kan, nanti di akhir zaman itu banyak orang yang puasa, tapi hak yang dapat hanya lapar dan haus. Maksudnya apa tadi? Ya kan kalau sharing ya sharingnya dengan orang yang dibicarainnya. Kalau sharing hanya berdua ngomongin orang kan bukan sharing namanya, bicarain orang gitu. Jadi puasanya tidak batal, tapi berkahnya hilang. Ya udah Pak, baik Pak, terima kasih Pak. Iya. Ya udah gini Man, mudah-mudahan ya di bulan Ramadan yang penuh berkah ini sekarang Iman maafan Iya, Pak. dengan yang Bang ngomongin ya. Udah ayo Man. Ki, maafin, Iya, maafan, saling maafan ya. Maafin Bet ya. Ayo Bet, pulang Bet. Pulang lu. Ayo. Pulang. Sit, maafin Ya, gitu ya. Nah, gitu, gitu. Tadi. Iya. Ayo, Pak, makasih banyak. Ya, Pak. Makasih ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain ya? Man, Ki, barusan Bapak bilang apa? Kagak Pak, ini kita banyak bet kutu ini saya lagi yakin. Ayo. An. Kalau botak dipegang-pegang. Orang mikir. Nih, lah orang mikir udah tua. Lah orang mikir nggak tua. Lah nggak tua lagi udah tua. Sini. Tua. Bang. Bang. Orang mah mikir. Mikir. Bang. Tua. Bang. Bang. Tapi bisa muter, An? Bisa muter. Bisa. Coba muter. Oh iya, lu. Aku juga dapetin ini nih. Kita kedung-kedung. Anjay.